Issittumi Atlantikullu avannarpasissuani illersornissaq pillugu isumaqatigiissut nutaaq 1,5 milliardit koruuninik aningaasartaqartoq illersornissamut ministerimit tusagassiutitigut ullumi saqqummiunneqarpoq. Naalagaaffiup Issittumi nakkutilliinerunissaanut isumaqatigiissut Inatsisartunut suli saqqummiunneqanngitsoq Danmarkimi tamanut saqqummiunnera nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliap siulittaasuata Aleqa Hammondip tupaallaatigaa. Pisortatigoortumik Inatsisartunut tamanna isumaqatigiissut apuunneqanngilaq. Inatsisartunut ikerinnakkut qinersisoqarnissaa partiinit amerlanerussuteqartunit Inatsisartut ukiukkut ataatsimiinnerani sulissutigineqassappat qanoq iliortoqarsinnaanersoq pillugu aamma nutaarsiassiissaagut. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Issittumi Atlantikullu avannarpasissuani illersornissaq pillugu isumaqatigiissut nutaaq 1,5 milliardi koruuninik aningaasartaqartoq Folketingimi amerlanerussuteqartunit isumaqatigiissutigineqarpoq. Issittumi Atlantikullu avannarpasissuani ilaatigut nakkutilliinerulernissamut aningaasat atorneqassapput. Tamanna saniatigut kalaallit inuusuttut nunatsinni sakkutuujusussaatitaanermik ilinniarsinnaanngussapput. Danskit illersornissamut ministeriata Trine Bramsenip isumaqatigiissut ullumi saqqummiuppaa. Aningaasat 1,5 milliardit koruuniusut affai droninut, tassa timmisartuaqqanut ungasianiit aquttakkanut marlunnut atorneqassapput. Dronit taakkua immikkut annertuumik piginnaasaqassapput, tassa inuttaqarnatik akunnernilu 40-nik timmisinnaassallutik. Isumaqatigiissummi aamma Kangerlussuarmi sakkutuujusussaatitaanermi ilinniarfik nutaaq Naalakkersuisut suleqatigalugit pilersinniarneqarpoq. Ilinniakkamullu 2023-mut 50 millioner koruunit immikkoortinneqartut isumaqatigiissutaalluni. Savalimmiuni nutaamik radarimik pilersitsisoqarnissaa aamma pilersaarutaavoq. Tamannali suli Savalimmiuni Lagtingimi akuersissutiginngilaat. Aatsaat qaammat ataaseq qaangiuppat Lagtingimi aalajangiiffigineqassalluni. Radari nutaaq 400 millioner koruuninik naleqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Issittup Atlantikullu avannarpasissuata nakkutigineqarnerunissaa pisariaqartinneqartoq illersornissamut ministerip oqaatigaa. Illersornissaqarfiup piginnaanngorsaqqinneqarnissaa pisariaqarpoq. Issittoq Atlantikup avannarpasissualu pitsaanerusumik nakkutigilersinnaaniassagatsigu. Naalagaaffeqatigiiffiup isumannassusaa pineqarpoq akisussaaffimmillu tigusinissamut aamma tunngavoq. Tassa taakkua aningaasat 1,5 milliard koruunit taakkununnga tutsinneqassapput. Isumaqatigiissut nunatsinnut pingaaruteqarluinnartoq annertunerusumik kalaallinik peqataatitsinerusariaqaraluartoq Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq. Suliffeqarfiit soorlu Air Greenland nakkutilliinermi suleqataasinnaasariaqaraluartoq kalaallillu paasissutissanik pingaarutilinnik pisalernissaat aamma pisariaqarsoraa. Så er det vigtigt, at vi ved, Avatangiisitsinni susoqarnersoq nalunnginnissaa pingaaruteqarluinnarpoq, soorlu imartatsinni russit umiarsuaanik aqqartartoqassappat ilisimatinneqartariaqarpugut, sooq tamaaniinnersut, sulerinersut, suniarnersullu. Tamakkua paasissutissat uagutsinnit paasineqartarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaalilluta Kalaallit Nunaat paarilluarsinnaanerussavarput. Nunattalu siunissami sorsuffiunnginnissaa qulakkeersinnaassallugu. Naalagaaffiup Issittumi nakkutilliinerunissaanut isumaqatigiissut Inatsisartunut suli saqqummiunneqanngitsoq Danmarkimi tamanut saqqummiunneqarpoq. Tamannalu nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliap siulittaasuata Aleqa Hammondip tupaallaatigaa. Isumaqatigiissummi Inatsisartunut apuunneqanngilaq. Brænder ombord og skift. Naalagaaffimmi illersornissamut annertuumik nakkutilliinerulernissaq pilersaarutaavoq, isumaqatigiissulli Inatsisartunut pisortatigoortumik apuunneqarnikuunngitsoq nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliap siulittaasua Aleqa Hammondip oqaatigaa. Pisortatigoortumik Inatsisartunut tamanna isumaqatigiissut apuunneqanngilaq. Nakkutilliinerunissaq najuunerunissarlu Arktiske Kapacitetspakkemik taaneqartumi isumaqatigiissutigineqarput, ilaatigut nunatsinni illersornissamut ilinniarfeqalernissaa isumaqatigiissutigineqarluni. Inatsisartulli isumaqatigiissut takusimanngikkaat aamma Partii Naleqqameersoq Pele Broberg oqarpoq. Taava tusarfigaa tusagassiorfinni susoqarnersoq. Isumaqatigiissutip imarisaasa ilaat suli pisortatigoortumik saqqummiunneqarnikuunngitsut saqqummiutsiaarneqartut Aleqa Hammond isumaqarpoq. Taanna taamatut isumaqarlunga oqarpunga aammalu Inatsisartunut nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliamut isumaqatigiissut suli agguaanneqarlunilu imarisaanut tunngatillugu naalakkersuisunik ataatsimoorfeqanngitsugulluunniit suli tusagassiorfitsigut saqqummiunneqarnerani tunngaveqarpoq. Nunarput pineqartillugu nunatsinni politikerit peqataatinneqartassasut danskit naalakkersuisui arlaleriarlutik ullumi tusagassiortunut katersortitsinermini oqarput. Nunatsinnili politikerit naammattumik peqataatinneqarsimanngitsut Aleqa Hammond Pele Brobergilu isumaqarput. Aali oqaatigineqartoq illersornissamut aamma tunngasunik uagut tusarniartassagaatigut uagut nunarput pineqartarmat. Aningaasat 1,5 milliardit koruunit ukiumut 300 millionit koruuninngorlugit 2023 tungaanut danskit illersornissaqarfiannut aningaasaliissutigineqartarnissaat pilersaarutaavoq. Sisimiut qanittuanni nuna GEUS-ip nunap sajuttarneranik uuttuutaa naapertorlugu pingasoriarluni sajussimavoq. Sakkortunerpaaq Richterip uuttuutaa naapertorlugu 3,0-iuvoq. Sisimiunit avannamut 5 kilometerit missaannik ungasitsigisumi nuna pingasoriarluni sajuppoq. Richterip nunap sajuttarneranik uuttuutaa naapertorlugu 3,0-imik, 2,8-imik, 2,5-imillu unnuaq nalunaaqutaq ataatsip qaangilaarnerata ullaarlu arfernup qiteqqunnerata akornanni sajussimalluni. Nunap sajunnerani inunnik ajoqusertoqarsimaneranik illunilluunniit aseruatitertoqarsimaneranik nalunaartoqarsimanngitsoq Kalaallit Nunaanni Politiit KNR-imut ilisimatitsipput. Illoqarfiit pingaarnersaanni coronavirusimut akiuussutissamik ippassaanik kapuinermi tulleriiaattut ikittunnguusut nunatsinni nakorsaaneq Henrik L. Hansen oqarpoq. Coronamut Nuummi akiuussutissalertinnissamut aggersagaasut 62 procentiinnaat marlunngornermi takkupput, nunatta nakorsaanera Henrik L. Hansen taama oqaluttuarpoq. Nuummi takkuttut amerlanngillat. Taamaammat kikkut maanna akiuussutissalerneqarnissamut neqeroorfigineqarneranit nalunaarutigut eqqaasitsissutigerusuppagut, nunatta nakorsaanera oqarpoq. Nuummi 65-inik qummut ukioqartut coronavirusimut akiuussutissinneqarnissamut ulluni makkunani periarfissinneqarput. Akiuussutissamik kapuinerit Ukaliusap Atuarfiata Uskip Eqaarsaartarfiani ingerlanneqarput. Ippassaanilu akiuussutissamik kapitinngitsoortut ullormi allami akiuussutissamik kapineqarsinnaassasut nunatta nakorsaanerata ilanngullugu oqaatigivaa. Ulloq immikkut akiuussutissalersuiffiusussaq piffissami qaninnermi nalunaarutigineqassasoq nunatta nakorsaanera Henrik L. Hansen taama oqarpoq. Naalakkersuisoq Jess Svane Qaarsuni Niaqornanilu innuttaasunik ataatsimiititsivoq. Karrat Kangerluanni qaqqamit sisoortoqarsinnaanera pillugu ilisimasanik nutaanik saqqummiussiffigineqarlutik. Innuttaasut pissutsit pillugit oqaluttuunneri aamma eqqarsaataat anilaangassutillu pillugit tusarnaarnerini isaasigut isiginissaat uagutsinnut pingaaruteqarsimavoq. Karrat Kangerluanni qaqqamit sisoortoqarsinnaanera pillugu ilisimasanik nutaanik saqqummiussinerput anilaangalersitsimammat paasinartorujussuuvoq. Kisiannili qaqqamit ataatsikkut sisoortoqarnissaa ilimannavinngitsoq erseqqissaatigissallugu uannut pingaaruteqarsimavoq. Neriuppunga ataatsimiititsinitsinni Qaarsuni Niaqornanilu toqqissisimanerulersinneqarsimassasut, ilisimatusarnermut avatangiisinullu naalakkersuisoq Jess Svane taama oqarpoq. Demokraatit naalakkersuisunit ataasinngormat tunuarneratigut Siumut Nunatta Qitornaalu ikinnerussuteqarlutik naalakkersuisooqatigiilerput. Siumulli siulittaasuata Erik Jensenip Kim Kielsen taarserusuppaa. Inatsisartunili partiit illuatungiliuttut Siumup siulittaasua peqatigalugu nutaanik naalakkersuisooqatigiliornissamut itigartitsipput. Inatsisartunullu qinersisoqarnissaanik partiit arlallit noqqaallutik. Inatsisartunilu partiit amerlanerpaartaasa naalakkersuisunut tatiginnikkunnaarnermik taasisoqarnissaanut siunnersuuteqarnermikkut qinersisoqarnissaa qulakkeersinnaavaat. Maani inersuarmit naalakkersuisunut naalakkersuisulluunniit siulittaasuannut tatiginnikkunnaarnermik taasisoqarnissaanut siunnersuuteqarsinnaapput. Tatiginnikkunnaarnermik siunnersuut Ullormut oqaluuserisassamik oqallisiginninnermi tatiginnikkunnaarnerlu oqaluuserisami immikkoortumut pissusissamisoortumik atassuteqarpat aatsaat saqqummiunneqarsinnaasoq Inatsisartut allattoqarfiannit nassuiaatigineqarpoq. Assersuutigalugu ullormut oqaluuserisassat ilaanni partiit siuttuisa apeqqarissaarnerisa nalaani tatiginnikkunnaarnermik siunnersuuteqartoqarsinnaanngilaq. Tamannami ullormut oqaluuserisassamut tunngassuteqanngimmat. Ukiukkulli ataatsimiinnermi oqaluuserisassaareersut Naalakkersuisunut tamanut tatiginnikkunnaarnermik taasisoqarnissaanut tunngaviusinnaanngillat. Ilaasortarli partiiluunniit tatiginnikkunnaarnermik taasisoqarnissaanut tunngaviusinnaasumik ullormut oqaluuserisassanngortitsinissamut suli periarfissaqarpoq. Assersuutigalugu qinersisoqarnissaa maannakkut pisariaqarnersoq pillugu apeqquteqaat aallaavigalugu oqallattoqarnissaanut siunnersuuteqartoqarsinnaasoq Inatsisartut allattoqarfiannit nassuiaapput. Siunnersuutinilli suliassanngortitsissagaanni sapaatit akunneri tallimat sioqqullugit nassiunneqareertussaavoq. Taamaammat taama ittumik oqaluuserisassanngortitsisoqassappat Inatsisartut siulittaasoqarfiat immikkut akuersissuteqartariaqartoq Inatsisartut allattoqarfiannit aamma nassuiaatigaat. Inuit Ataqatigiit, Demokraatit, Atassut kiisalu naalakkersuisooqataasut Nunatta Qitornai Inatsisartunut qinersisoqarnissaanik kissaateqarput. Tatiginninnginnermik taasisitsinissamut oqaluuserisassanngortitsinissamut tunngatillugu partiit allat utaqqimaarniarpaat. Inatsisartuni amerlanerussuteqartut qinersisoqarnissaanik kissaateqassappata taakku aalajangigassarigaat Siumut siulittaasuata Qanoruumut marluunngormat oqaatigaa. Inatsisartullu ukiuunerani ataatsimiinneranni partiit oqaluuserisassanngortitsinikkut tamanna periarfissaraat. Apeqqutaaginnarporli partiit periarfissaq akorniarneraat. Aalajangiunnikuunngilarput uagut suli tunniussissanersugut. Kisianni uaguinnaanngitsoq partiit arlallit oqariartuutaat isumaqarpunga ersarittoq. Ersarippoq amerlanerussuteqartut naalakkersuinikkut maannakkut ingerlatsineq unitsikkusukkaat kaammattuutigineqarluni qinersisoqarnissaa. Avaqqunneqarsinnaanngitsutut isikkoqartoq takusinnaareerparput taanna. Partiit allat illuatungiliuttut eqqarsaatigissagaanni ilimanaateqarluinnarpoq tamanna qaqinneqartussaassusoq qulequttamik sorlermiuugaluarnersoq tatiginninnginnermik taasitsisoqarnissaa. Tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit qinersinissaq avaqqunneqarsinnaanngitsoq ersarissumik oqariartuutigereerparput. Taamaammallu piareersimavugut partiit allat amerlanerussuteqarluartumik taama oqariartormata qinersinissap suaarutigineqarnissaanut suleqataassalluta. Partiit pingasut oqaloqatigisatta naalakkersuisunik tatiginninnginnermik taasititsinissamut siulliullutik siunnersuusiorniarnersut aperaagut. Siulliullusi siunnersuummik qaqitsissavisi? Tassa partiit amerlanerussuteqartut taamatut oqariartuuteqartariaqarput, Inuit Ataqatigiillu piareersimapput tassunga. Maannakkut taanna toqqaannartumik oqaatigisinnaanngilaq. Oqarnittut Inatsisartuni suli ilaasortaaqatiga aamma oqaloqatigeqqaartussaavara, ullumikkullu aatsaat tikittussaavoq. Soormi siulliunngilisi? Taanna imaassinnaavoq taamaariaannaavoq, maannakkut aalajangiussaqanngilagut uagut. Aamma kisianni isumaqarpunga ersarippoq. Qanoq praktiskerpiamik suliarineqarnersoq uagutsinnut pingaarnerpaanngilaq. Pingaarnerpaaq uagut tassa isumaqarpunga ersarittoq anninnikuugipput. Taannalu qularnanngitsumik aamma nikeriarfigineqarumaarpoq. Partiit allat naalakkersuisunut tatiginninnginnermik taasititsinissamut siunnersuusiorpata qaqitsisoqassappat uagut qinersinissaq orniginartinnerpaavarput. Tapersiissuugut soorunalimi akisussaaffimmi tassani peqarpugut illuatungiliuttutut. Inuit Ataqatigiinni uagut piareersimavugut, apeqqutaaginnarpoq amerlanerussuteqartut partiit taama oqariartoreersut oqaatigisimasatik aalajangiusimaniarneraat. Inatsisartut ukiuunerani ataatsimiinnissaat marlunngorpat februaarip 16-ianni aallartissaaq. USA-mi præsidentiusimasumut Donald Trumpimut eqqartuussineq ullut aappassaanik ingerlanneqarpoq. Trump kongressimi ilaasortat ataatsimiittarfiannut Washington DC-mi pikitsisoqarnissaanik tinnersaasimasutut unnerluutigineqarpoq. Maannamullu uppernarsaatinik saqqummiussineq ingerlanneqarluni. USA-mi præsidentiusimasup Trumpip eqqartuunneqarnissaa pillugu Senaatimi ippassaq taasititsisoqarmat amerlanerussuteqartut tapersersuipput. Senaatimi oqallittoqarnerani Trumpip eqqartuussisusserisuisa Senaatimilu tapersersortaasa tunngavilersuutigigaluarpaat Trump præsidentiujunnaareermat Senaatimi eqqartuussivilersuunneqarsinnaannginnerarlugu. Pikitsitsisoqarnera januaarip ulluisa arfernganni pivoq, inuillu arfinillit toqupput. Europap avannaatungaani ulluni makkunani aatsaat taama qiianartigaaq. Hollandimi takusinnaasatsitut sineriak sikooqaaq. Angallatillu sikulluinnarsimasut kusugartanitsiternikut alutornarluinnartumik isikkoqalerput. Aatsaammi taamak sikuutigisoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Amsterdamip avannaatungaani aamma kangerliumaneq sikummat alutorsaatigineqaqaaq. Tamannalu soorlu aamma kusukkanik alutornarluinnartunik pilersitsimmat assiliisartunit atorluarneqarluni ornigarneqarpoq. Arfininngornerup tungaanut unnuami 20-nik issittarnissaa suli ilimasaarutigineqarpoq. Kinami ukiortaarsiornissaq aqagu pissaaq. Taamaalilluni illoqarfippassuarni inissiat kusanarluinnartunik pinngersaasersorneqarsimapput, seqersartunillu qullernillu alutornarluinnartunik ikititserisoqarluni. Shanghaimi qullernik takutitassiat ukiortaami aappiallarissumik qalipaasersorneqarnerusut meeqqanik assitalersorneqarsimapput. Coronavirusimiillu nappaalaneq takutinniarlugu napparsimmaveqarfinni sulisut illorsuarni assitaliunneqartuni takusassiarineqarput. Tamanna nappaammut akiuunnermut tapertaalluarnerannut nersorneqarnerat ersersinniarneqarluni. Ukiortaarsiornermi kusassaatit pingasunngorpat tungaanut takuniarneqarsinnaassapput. Sisoraaserluni oqattaasartartoq 19-inik ukiulik Ukaleq Slettemark nunarsuarmi kakkannerpaanut VM-imi unammisussanngorpoq. Ukaleq Slettemark sivisuumik angalareerluni arlaleriarlunilu coronavirusimut misissortereerluni Sloveniami Pokljukamut apuuppoq. Tassani siullermeerutaasumik 19-inik ukiulik inersimasuni nunarsuarmi pissartanngorniuteqataassaaq. Ukaleq Slettemark World Cupimi decembarimi peqataangaarpoq maannalu inersimasuni siullerpaamik VM-eqataasussanngorluni. Poklukami illinertigut sungiusareerpoq unamminissaminullu piareersimalluni. Neriuutigisara tassaavoq kingumut qiviarsinnaassallugu ingerlalluarsimallunga, ooqattaasarluarsimallunga kiisalu pisinnaasara tamaat ingerlasimallunga, Ukaleq Slettemark oqarpoq. Ukaleq Slettemark arfininngorpat 7,5 kilometerimut peqataassaaq kiisalu marlunngorneq februar 14-iat 15 kilometerimut unammeqataassalluni. Qanorooq naanialissavarput, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarsinnaavatit. Silassamik ilimasaarut Sørine Petersenimit saqqummiunneqartoq tassuugu isiginnaarsinnaavat. Unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit toqqaannartumik Illeq isiginnaarsinnaavarsi. Oqaluttuarisaanermilu siullerpaamik Nuummiit Tasiilamut arsaakkiartoqassamaarnera ilaatigut sammissavaat. Uagullu aqagu taamaalinerani Qanoruumi nutaanik nutaarsiassaateqarluta uteqqikkumaarpugut, unnuk naalluarisiuk.